Ndamkhapha uSiporo eyobona umama womntwana wakhe, kodwa wayebukeka ezisola. Molweni. Yho, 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 yho. Sporo mntanam. Lo mntana lo ufana nawe fethu. Yho, yho, yho. Oh, incinci mama. Yho, yho. Khamthi ndimphathe. Khamthi. Yho, yho, yho. Abona. Phila, bendisacela sithethe ecaleni. Ekuthetheni kwabo, uSiporo wabukeka ingathi ngumntu onomsindo, kodwa waphinda wazicenga, wazimisela ukuba khona empilweni yomntana wakhe. Kuba ndandimbona umnganam wonwabile, saya etywaleni siyozonwabisa ngoba vele imali endandinayo ndandiyibhubhisa etywaleni. Xa ndihleli ndedwa ndandimane ukufikelwa ziingcinga neenkumbulo zaba ndibathandayo. Ndiyive intliziyo ihluhluza isehla imihlisela indihlaba. Kwaba khona iingcinga ezithi mandithathe ubomi bam. Ndabhala ileta ndaphalaza imbilini yam. Ndazibona nditshaya iziyobisi. Inene ndamvumela uSathana alawule ubomi bam. Iindlela zakhe zandisingisela kwantshabalala. Yaphela iyure ndisenzana nento enye. Ndazibona ingathi ndiyaphambana. Ndaphenduka intlekisa kuloo yadi nasebantwaneni ngokunjalo. Ndandingayazi ukuba ubomi bam bungatshintsha ndibe ngumntu endingenguye. Bafika abangani bam bezokhangelana nam, kodwa bafika kukhala ibhungane endlini yam. Jojo. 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 Yazi yintoni mfethu kovule mani lo mjida kekwa. Hey hayi. Obunxilile sure okanye ibhabhalaza yezolo yabo. But mabe singena. Jojo. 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 Bafana ayikho lo. Nobuye phi ngoku? Mfethu. Uzobona apho uzobona ke. Jongo. Ikhona into engayiqondisisi kahle. Ikhona into engaqondakaliyo. Sporo Mabheka, ndiyazi ukuthi nini abazofumana le ncwadi, kodwa noba kwenzekani ngobomi bam, ndihlale niyazi ukuthi ndiyanincama. Hayi khona. Ah ah, ifethu. Fethu hayi khona ngxakajonga. Masileqe maxesha ngolingehamba jonga. Lapha fethu.